Аҕа Манна спортсменнартан ордук тулууру бу икки мүнүүтэ тохтоло суох үлэни эрийэр. Манна этсин күүскэ элэйэр, бу көрдөххө чэпчэки тыл оҥороллор, сатыыр буоланнар, онтон сатаабат киһи олох дьарыктанар икки оҥордоҕуна үрдээх ыараханнык оҥороллор. Үрдээх ыарахан хамсаныы Өрүгүнэрдик бырахсаттар бу маннык хамсаныы эр киһи имигэс күүстээх уохтаах тулуурдаах улуктаах диэн маннык күрэҕи айбыттар диалог айбыт көрүҥнэр бу күн бүгүҥҥэ биһиэхэ кэлэн спорт көрүҥүн быһыытынан сылдьар. Судьялар болҕомтолоохтук көрөллөр. Ханнык даҕаны сиирэ-халты хантаныыны барытын олох кыраҕытык кэтииллэр. Итиннэ төбөлөрүнэн муостаны таарыйан кэбиһэр түбэлтэлэри сыран тохтотоллор. Браво быһыытынан икки мүнүүтэ эргийэллэр. Ким тэһэрбэхтэ эргийбитинэн ол дьэ түмүгү таххар. Кэнники оҥорооччулар, инники оҥорооччулар Дьэ уолаттар тохтолуох бараллар. Ахсааннарын билэн маатахаллар, иннигинэн эмиэ билетинэн барыстаах буолар жеребьевка түмүгүнэн. Ол командабыт тутум эргийгэ. 30 секунда хаалла. Киһиттэн элбэх сыраны ирдиир көрүҥ. Олор быстан хаалааччыбыт диэччилэр. Илиилэрэ атахтара дэлби күүрэн хаалар. Уонна бириэмэ хаалбытыгар сылайбыт кэмҥэ дьэ түргэтии сатаан ороҕор-охтон ыйын таарыйан кэбиһээччилэр. Билиҥҥитэ Ерох бириэмэлэр бүтэрэ бу кэллэ. Бүтэгэр биирдэрин оҥордулар. Түгэнигэ генер. Уонна бириэмэтэ бүппүтүн кэннэ оҕунна. Бүөн сетте. Борис Дюшков көрдөрүүтэ. Төрдөн Антон Тойтонов көрдөрүүтэ. Чурапчы, Бүлтээсэ Байхал Үөһэ Бүлүү, Еврей Тутум эргиирин күрэҕин саҕалаары тураллар. Бэлэмнэрин ыйталлар. Диэбатта. Қара шортикта диэхэ Айхал Бүлтээсэп, Аллан күйөҕө Дмитрий Ноев. Чурапчы улууһа. Икки тэҥэ кэриэтэ эргиэньэллэр. Уолаттар эргиэллэр да эргиэллэр, улуу икки мүнүүтэ иһигэр тохтолуох эргиэхтээхтэр. Төһө кыалларынан элбэх илиинэн оҥоруохтаахтар. Маннык саха эригэр рекорд мин өйдүүрбүнэн 74 эргиир. Вячеслав Дьяконов эргийэн турар. Ноя Дмитрий Ари. Бүгүн биһиэхэ арааһа туону эргийбит спортсмен олох фаворит буолуон сөп. Биир мүнүүтэ буолла. Айха бүтәсэ ханнанан ылла. Ноев Дмитрий лаппа эппит. Былырын Ариданы маннаар аяқты билим боларына хассы оқ күскер диер. Былырын травмалар қалбыта тутун эргийер. Ноя Дмитрий Евгеньевич ыйытар эбит, төрдүн иккитэ гиддиниэт. Секунданыр Дьэ бу биһиги күрэхтэһиибитин болҕомтолоохтук көрө олорор Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа Чурапчыттан иккис уолбут Петр Старостин. Саха Лугория Саха Республикатын спордун мастера Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа Дыгын оонньууларын иккис миэстэлээх Петр Старостин. Ханна барый? Уолаттарга ыалдьан көрө бэйэтэ бу сылыйан сылыктыы олорор. Онон дьэ Петр Старостины дойдутугар кэлэн сылдьарынан күрэхтэһиигэ ыалдьыттаабытынан истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт бары үчүгэйи баҕарабыт. Петр Старостин. Яна бириэмэ бүттэ. Бион Дмитрий Ноев. Бион. Айхал бүтәсә. Көтөргө биэһэн, Дмитрий Ноев көтөргө Дмитрий Ноев лидер буолла, Бион тоҕус эргиирдээх. Тутум эргии помоһор контроллор хаҥас өттүгэр Яра спортсмены бээннэ судьялар. Чурапчылыһа Саҕаланна. Никита Татаринов Тааттылыһа. Едар Никита Татаринов күүскиллээх киһиэхэ үчүгэйдик эргиэлэбит. Ол Никита Татаринов дииллэр. Хамсабит. Оҥгоммото тарлааччылары арыы түгэнигэ киэллэр. Биһиги биир дойдулаахпыт Павел Друзьянов былырыын 2 тыһыынча сүүрбэккэ сыллаах тоҕус топтон оонньууларын кыайыылааҕа. Чурапчылартан сэттэ төгүл ыытыллыбытыгар соҕотоҕун кыайыылаах Павел Друзьянов баар. Уонна Петр Старостин, Семен Амосов биристээн миэстэ киирэн тураллар. Биир мүнүүтэ хаалла. Кэрэ гениер Байбал кытаат. Татарына хонянан ылла. Билиҥҥитэ бастыҥ көрдөрүүнү Дмитрий Ноев биэһэн тоҕуста диэн көрдөрөн олорор. Дьэ бу спортсменнар результакка суоттанар буолуохтаахтар. 30 секунда хаалла. Улахан бөдөҥ бэйэнэр маннык тутун эргигэ рекорду олохтообуттара баар суох курдук Вячеслав Дьяконов улахан бөдөҥ киһиэхэ сүтүгэ уонна бастыҥ көрдөрүүлэр эмиэ ылааччы. 15. Кыайа да сылдьыбыта, рекорд олохтоо сылдьыбыта. Дэрэ 10 секунда хаалла яныртылар, бүтэһигэ киилэр. Манна кытта быһаарылаах буолуон сөп. Павел Друзьянов үрдэ ситик кэнники киирдэрин оҥордо. 11. 31 Татаринов Никита көрдөрүүтэ. Татаринов Никита көрдөрүүтэ 31. 11 Павел Друзьянов көрдөрүүтэ. Судья информатор Павел Друзьянов 11 киирдэ. Түһүлгэ агралар Дьөрү тутум эргиир помоһор контроллаах хаҥас өттүгэр Станислав Андросов уонна уҥа өттүгэр Владимир Федоров ньурбалыга. Дьөрү спортсменнар хаҕалаатылар, бириэмэ барда, 2 минут устата дьэ Дьөрү Владимир Федоров уонна Станислав Андросов эргиири хаҕалаатылар. Владимир Федоров үрдээмэ түгэнигэр диэри эбит. Огоман эргиэринэ көрдөххө Станислав Андросов. Станислав Андросов Боотур спортивный клубка Белюцкий Иван салалтатынан многоволенный эрчиллэр биһиги биир дойдулаахпыт Стас бу иннинэ тоҕус тонтон оонньууларын күрэҕэр кыттан көрө илик этэ, дьэ бастакытын кыттан эрэр. Онтон кини тула билигин кини тэҥҥэ үлэлии сылдьар Владимир Федоров былырыын 2 тыһыынча сүүрбэккэ сыллаахха тоҕус тонтон оонньууларын күрэҕэр кэлэн кыттан иккис биирсээн миэстэни ылан турар. Биир мүнүүтэ. Дьэрэ бириэмэ аҥара ааста, биир мүнүүтэ, аны биир мүнүүтэ хаалла. Сүүрбэ күндэ хаалла. Сүүрбэ күндэ хаалла диэн Леонид Николаевич. 30 секунда хаалла. 30 секунда хаалла диэн буоллаҕына. Хас буолла диэн ыйытар, дьэ бес диэтилэр. Yere 10 секунда хаалла. Ye. Төрден икки. Владимир Федоров көрдөрүүтэ. Ha? 1-12. Станислав Андросов көрдөрүүтэ. Дьэрэ тутум эргиирэ таҕысхан бэлэмнэнэн олороллор. Хаҥас өттүгэр Алексей Ефимов Муома уҥа өттүгэр Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас. Бу билигин киири хаҕалаатылар Давид Колесов. Мэҥэ Хаҥалас уонна Алексей Ефимов Муома. Yine уолаттар эмиэ үрдээх тэтимнээхтик саҕалаатылар. Алексей Ефимов эргиирэ арыы түргэн курдук. Команда бүтэһигэ тиийэкин биир тэтимнээхтик күүһүн барытын тэҥҥэ аттарбыт кыайалаахтахха эрдэ наһаа түгэнни хаалаабыт киһи баҕар быстан хаалан эстэн хаалан бүтэһиктэри бытааннык эргийдэҕинэ хотторон таххан эмиэ сөп. Онтон дьарыкка оҥорбут аай буолуохтаахтар бириэмэ 2 мүнүүтэ устата бэйэлэрин холонон көрөн хаста эргийэллэрин быһа холоон билэр буолуохтаахтар. Онно то сүрүннээн ол тэтимнэринэн онно бүтэһигэр арыйа биэхпитин Биир мүнүүтэ буолла эргийбиттэрэ. Биир мүнүүтэ хаалла. Ахсааннарын ыйыталлар, уолаттар генийэннэр. Төһөнү эргийбиттэрин билэн мааны төһө хаалбытын кэннэ дьэ биллэрэрин үчүгэй буолуон сөп. Алексей Ефимов олорон кырдыхынньанан ылла. Балтара мүнүүтэ буолла, 30 секунда хаалла. Дьэ, 30 секунда диэхтэрин наада. Алексей Ефимовка олоххаста киирбитинэ сылдьаллар. 15 секунда. Yine бириэмэ буолла. 4-5. Давид Колесов көрдөрүүтэ. 4-6. Алексей Ефимов көрдөрүүтэ. Бииринэ кыайан таххыбыт ол биир очко бүтэһиккэ быһаҕырдаах буолуон сөп. Миэстэҕэ мастардыытыгар Саха Республикатын спордун маастара Ньургун Седайшев. Иккис миэстэни эҕэрдэлиир Владислав Петрович Корякин. Ох саанын федерациятын чилиэнэ уонна кыайыылааҕын наҕараадалыыр Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо Саха Республикатын физическэй культураны спортка үтүөлээх үлэһитэ Егор Васильевич Пудов. Тутум эргиир кыайыылаахтара. Биһиги бүтэр тутум эргиир күрэҕин кыайыылаахтара. Оҥорбут Айыл Друзьянов 57 эргиир оҥорбут Борис Яна бу кэнниттэн салгыы күрэхтиибиттэн буолуоҕа Өс торбос.